Joñjoñ ta ki ioon ebōk ebuñ ejān ḷō in. Koṃ lejoñjoñ ta ki ioon ebōk ebuñ ejān ḷō in. A jidiñ itaal iṃan eo itaal tau iwa tau jidiñ itoḷọk ijablikḷọk jidami pim. Ṃaak kabwij lañlañ in ñe eṃ nan kōdọ, nan kōdọ, nan kōdọ, nan kōdọ jotwōj. Nan kōdọ, nan kōdọ jotakḷọk. A buñuto an eṃ kōrā tōppa taitōl e jijet likiej. A inene jeplik to waj. A koṃṃool im lale tok ḷeo bwe en dekake di nim jab iutak in im kato jera nin, koṃ ḷak rej ḷak koṃ rej im raan ke, raan ke, en men ej raan ke ilo waini. Raan ke iwaini pinnin ta ṇe aṃḷeḷap bwe roro pinnin jikajekjek in, jenoen jikajekjek in kijeḷā etmur. Ennọ men in iṃōttan ḷọk wōt meḷañ irkwōle, jibukwi tok eañ, jibukwi tok rak, jibukwi ṃani raetil ie, ḷak aetil ie, eole. Ak kōm kar jāle illik ejāl im moto me eljān aṃ kar kiki mejle buñ iliṇṇo. Ṃōj jet āne kain āne letak eañ tak letak rak tak juon im ej leptak wōt murmur iar itaroa kwōlo eañ a kwōlo rak a jepḷatak a men ruo eo jokor inoko jokor jokor noko pikpik kālọk eutiej jān likin kapen liki jerak ilo ṇa kōrā ini. Wa ṃōn ej wa bōj im jerak epeḷḷọk wōjḷā dook tion im to in. Elipopoṇḷọk wōj ilo ḷọk ṃōk ijin kōḷ. Kwōjerak jān wōt emej im kabbweḷọk ñan lọle, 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 lọlur. Kōtaan 8 im 8. Lọle, lọle, erọl wa in kiiō im tōr kiiō. Lọle, lọlur eḷaññe im jeje tak eañ, jeje tak rōk koṃro eḷak ut rōk eañ. Emurmur iar ḷōmade in jepḷaak im wārik eañ lọyur iolik in aṃ im ḷak ej, ej jikrōk ṃaan wa in, āne pikar ej, a tutu elōñ ilōṃṃan, tutu ej wōt lọbwij kōṃro, litabwi ta eo, litabwi ta in im ej jikrōk in, poon in ej in tok ṃae jiṃ in detal tōl eo, ejepḷatak eañ, ejepḷatak rōk, ejepḷatak jān bōk ie, bōk na jān ḷō kiiō wa, a kiiō, kiiō wa in ḷō kwōlej. Ej wetak wōt iar tak, bwijin mañ ṇe ibukon joḷọk, ikammej wōt ḷō kwōlej, eipiñ ḷō in im ṇọkālaḷ, ke juon ibōk ke. Iọkwe koṃ otemjej. Bar juon alen Alele program ioon mejatoto im jān ḷeoretok mejatoto in kiiō. Program in ekōṇaan rejañ jabdewōt armej ikijjien aolepen ṃakūtkūt kein wōj rej waḷọk ijin. Āinwōt ke koṃ kōṇaan roñ im ekka rej waḷọk ikijjien jabōn kōnnaan, bwebwenato ko, ak jabdewōt naan ko kajjitōktok kaki ñan program in. Im elōñ eṃṃakūt ko koṃ naaj loi ijellọkin kein ko im rej pād iuṃwin tōl im oṇaake an Robert Reimers Enterprises, eo im ej kōṃakūtkūt aolepen eṃṃakūt kein an Alele program ioon mejatoto ilo wōt iaḷ in Jake Jebōl eo. Iọkwe koṃ otemjej ilo jọteen in rainin. Eñin Alele TV program ebar ṃōj an jikrōk tok mejatoto in kōṃṃani jerbal ko an āinwōt an waḷọk iien otemjej. Naan in karuwainene ñan kajijet tok jabdewōt ro rej kobatok ippān program in ilo jọteen in rainin. Emoot wōj ñan aṃ jijet im jitōṃanṃan ilo iien in ippān program in ke eṃōj an ḷeọrōk tok mejatoto in. Jej kiiō bwilik ṃaan program in ad im naaj wōnṃaanḷọk wōt ilo iien in. Kōn men in program in enaaj bōktok jar eo ej bwilik ṃaan program in ad wōj ñan aer kōpeḷḷọk juon al ñan kōj eo im enaaj ṃaan jān program in ad wōj ilo ad wōj wōnṃaanḷọk im kōttōpar jeṃḷọkin. Jar in rej pojak in al ñan kōj kiiō, jar eo rej ṇa etaer Melody 4, jouj im roñjake ṃōk. Ilo iien in kiiō jej kaṃṃoolol Melody Board ālikin aer bwilikṃaan program in adwōj im likḷọk kōrā ilo aer eo ear kōpeḷḷọk iien in. Kiiō jenaaj itok ñan ad bōktok juon iaan pija ko jān collection eo an Jokin Tape Room ñan adwōj bar juon alen lale. Im ilo pija in jepojak in lale kiiō, ej waḷọk ruo kōrā, juon jān aelōñ in Arṇo im Epoon, juon jān aelōñ in Likiep. Im kiiō ilo pija ṇe koṃij reiṃaanwōj im loe, im eṃōj an jitōṃanṃan iṃaan mejami kōrā ro rein im program in ej likḷọk etaer ijin. Ḷeeṇ ṇe ej jutak iaan meñim ilo aṃ reiṃaanwōj, etan kōrā ṇe ej Kōrakko jān aelōñ in Likiep. Im ḷeeṇ ṇe tuanbwij maroñ, ej ad kadu iaan liṃara ṇe, ej etan ḷeeṇ ṇe Neirōk, juon kōrā in Epoon kab aelōñ in Arṇo. Kiiō ñan ad itok bwe jen kwaḷọk kōdkōdin liṃara in, jekōṇaan kwaḷọk ke ṃokta pija in ear kōṃṃane ilo aelōñ in Likiep, 1919 iiō. Im kōrā ṇe Kōrakko me ej jutak iaan meñim ilo reiṃaanwōj ṇe aṃ, ej juon kōrā in Likiep im last name eo an ṇe Toreja. Ḷein Toreja im ḷeeṇ ṇe Kōrakko ewōr juon nejierro eṃṃaan eo im eṃōj an kakkije jān mour in kiiō, etan Kiluwe, bōtaab ewōr juon nejin Kiluwe, elōñ nejin Kiluwe, juon iaer eo eḷap adwōj meḷeḷe kake, im ej pād ippād wōj raan otemjej, im ej jerbal ilo hospital ṇe ad, ej Taktō Robert Kiluwe, ej nejin Kiluwe eo im Kiluwe ej nejin ḷeeṇ ṇe. Ekkar ñan kōdkōdin ṃanit, Robert Kiluwe ej jibwin ṇe, ej jeḷtok ñan kōjwōj ijeṇe ilo pija ṇe. Innām eḷaññe elōñ meḷeḷe ko koṃ kōṇaan bōki ruo nukun kōrā ṇe Kōrakko, ekwe koṃij jab ruwamāejet. Jet iaan ajri ro jibwin, im jein im jatin Robert Kiluwe, jet rej pād ioon Likiep, jet rej pād ioon Ebeye, ak eo ej pād ioon aelōñ in ṇe, taktō ṇe adwōj. Innām eḷaññe koṃ kōṇaan bōki meḷeḷe ko reḷapḷọk ikijjien Kōrakko, ekwe jouj im kepaak wōj. Ñe ejab, kepaak tok Alele. Kiiō jej itok ñan ḷeeṇ ṇe tuanbwij maroñ me ej ad kadu im koṃij reiṃaanwōj im loe. Ḷeeṇ ṇe ej juon libbōrarak in aelōñ kaṇe Epoon kab Arṇo. Im etan ḷeeṇ ṇe Neirōk Kōppālle. Last name eo an in Kōppālle. Meḷeḷein ke ej last name kōn āt in, jouj aolep im jeḷā ke ear jirok pein juon iaan eṃṃaan in baaṃle ṇe Kōppālle raṇe. Im etan ḷeo ippān Atol Kōppālle. Neirōk Kōppālle ej juon kōrā in Epoon im Arṇo, im ewōr jein im jatin eṃṃaan, ro im elōñ nejier rej pād ippād ioon āne in rainin, ak ñe kōrā ṇe ekwe ejjeḷọk nejin. Innām etan ḷōṃaro in jein im jatin, juon iaer ej Pilōk, Karl, im ḷōṃaro jet rejako ilo mour in, bōtaab elōñ nejier. Im nejin ḷein erūtto jān ḷeeṇ ṇe Neirōk ej Jetñōl im Jetmar. Ḷōṃaro in jouj kadik jeḷā kajjier. Im leo jatierro ṇe Neirōk me ej etṇake lōḷḷap ṇe koṃij reiṃaanwōj im loe. Ekwe leo ṇe, im jouj kar roñ ke ekar juon iaan ṃōttan liṃaro rekar jirok pein Kōppālle ro Ilikiep. Im eḷaññe elōñ meḷeḷe ko reḷapḷọk ikijjien ḷeeṇ ṇe, bwe jejeḷā elōñ bwebwenato ko rekar waḷọk ikijjien ḷeeṇ ṇe ke ej pād ilo aelōñ in Likiep. Jet rej ba ej ṃōttan liṃaro rejeḷā tata kōjañjañ ilo okun. Im ñe ej baj kōjañjañ, eitok limoin bwe jen roñjake. Ekwe jouj im kepaak wōj armej rein me eṃōj ad likḷọk etaer ijin im bōk meḷeḷe ko reḷapḷọk. Errā ṇe liṃaro pija in, ate program in ekar bōktok pija ier jān collection eo an Jokin, kōṃṃane ilo 1919 ilo aelōñ in Likiep. Im jenaaj door er ak meḷeḷe ko reḷapḷọk tar armej ro ñe jab tar Alele. Im ilo iien in jepojak bwe jen bōktok juon iaan jeran al ko ak youth ko adwōj ilo peḷaakin Ṃajeḷ in, im youth in jouj pojak in roñjake an kaenōṃṃan kōjwōj ālikin adwōj lale pija in, ej youth eo jān aelōñ in Kuwajleen. Ilo iien in kiiō jej aikuj leḷọk ad wōj naan in kaṃṃoolol ñan jeran al in jān aelōñ in Kuwajleen eutiej, eḷaptata ñan Etinel George kaṇ eo im ear kajiṃwe jet ñak in bwe jen aikuj in maroñ in lo im alikkar im armej ad wōj kiiō. Im kiiō jenaaj wōnṃaanḷọk wōt ilo program in ad. Im kiiō jenaaj bōktok ṃōk jar eo rej ṇa etaer jọdikdik ñan jọdikdik kab katak in aer ebwe an eṃṃan ñan ad wōj naaj lale im roñjake. Ṃokta jān an ij wōnṃaanḷọk wōt im kwaḷọk karkaramjin ajri rein. Inaaj ba eta. Im eta in Janet Ritok, itok jān aelōñ in Aelok. Im ḷōkatu eo ṃōtta ej Ekij Anitok, ejja jān Ḷatuma wōt. Im likatu eo ej Isabella Joash jān Mājro. Ekwe ikōṇaan leḷọk iien in ñan Ekij bwe en kwaḷọk katak eo kōm ar kōpooje ñan jutan in rainin. Koṃṃool Janet. Etaap, ṃokta jidik ikōṇaan lewōj naan in kaṃṃoolol koṃ kōn ami kar itok ñan iien in. Elōñ men eo kōm ar katak ilo wiik ko ruo rej jeṃḷọk. Etaap, men eo iar kōpooje tok ñan jọteen in ej kōn drug abuse. Ak wāween an juon armej kōjerbali uno rekajoor ilo juon wāween eo ejjab jiṃwe. Men eo jenaaj kōnnaan kake jọteen in ej kōn dān in kadek. Men in koṃij itok ilo ijin ṃaan ej juon pija in juon bato ebooḷ kōn dān in kadek. Dān in kadek im jikka ej jet iaan juon iaan problem ko an jodikdik ilo raan kein. Rainin elōñ ebooḷ jodikdik rej idaak kadek im kōkaka. Ak juon men, ejjab juon ak elōñ men rej waḷọk jān dān in kadek. Im juon iaer ej ire. Pija kein koṃ itok ilo iṃaan ej pija in ruo eṃṃaan. Eḷap aerro kadek im erro ire. Elōñ jodikdik rainin rej kalbuuj im rej mej kōn aer ire. Men eo juon iar bar kōṇaan bwe jen bar ḷōmṇak kake ej kōn kadek im kōttōr. Kadek im kōttōr ilo Mājro in rainin ej juon iaan problem ko ad me reḷḷap. Pija in koṃ itok ilo ijin ṃaan ej pija in jilu eṃṃaan raar ettōrtok kōn wāween im crash ilo. Ejjab alikkar ia in, nie kaṇ ilo kōb ilo ṃōn joba ke. Bōtab aṃ rein eḷap aer kar kadek im raar ettōrtok im crash. Men eo juon me eḷap aer jeḷā kake ej ṃōttan bar problem ko ad ej lōblōb būru. Ilo Mājro in rainin, ilo Ṃajeḷ in rainin eḷapḷọk ak enañin 10 armej eṃōj aer lukwōj būrueir kōn juon iaan wūn ko ej kōn kadek. Im men eo āliktata iar kōṇaan bwe jen lukkuun ḷōmṇak kake kōn jāān. Rainin ejjab armej reban, rej ba, ri-kadek ro rejjab kadek kake 1 taḷa im 2 taḷa. Emaroñ diktata 20 taḷa ñe ejjab eḷapḷọk. Ñan meḷeḷe ko reḷapḷọk, jouj im kepaak opiij eo an mental health kōn meḷeḷe ko reḷapḷọk. Ekwe bōlen eñin kar men eo iar kōṇaan bwe jen katak kake jọteen in. Koṃ kar eṃṃool. Ālikin ad wōj lo katak eo jān jodikdik ñan jodikdik ilo ājmour eo im ebwe an eṃṃan, jej leḷọk naan in kaṃṃoolol eḷap ñan er. Im ilo iien in, jen bar kajjioñ ṃōk bōktok juon iaan youth ro ad jān peḷaakin Ṃajeḷ in, im youth in epojak in al kiiō, ej youth eo jān aelōñ in Āniwetak. Jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan youth eo jān aelōñ in Ānewetak, eḷaptata ñan Edinel Jorgen. Im jenaaj kajjioñ ke ṃōkūt kiiō im jenaaj bōktok program eo rej ṇa etan Pitōk Pein Bwebwe im Jiṃṃa. Ak kōjepḷaak kōj wōj ñan jeḷā ko ad ṃakṃaki. Im ilo iien in, āinwōt ke ekar itok juon kajjitōk ikijjien naan in ñūr-emej, jenaaj wōnṃaanḷọk wōt bwe jen kajjioñ pitōk pein jibwid im jiṃṃaad im roñjake joñan wōt an program in maroñ kōmeḷeḷeik meḷeḷe ko wōj ilowaan naan in ñūr-emej. Naan in ñūr-emej meḷeḷein juon armej eo ej itoitak im kōṃṃan riab ikōtaan armej ñan armej. Ak eḷaññe eṃṃaan men eo, ekwe jej ba ḷaan riab eb, ak itoitak im ñūr-emej bajjek. Ak ñe kōrā, ḷaan riab, bōktok bōktak riab ikōtaan armej ñan armej. Tokjān jerbal in, ekkar ñan an kar rūtto lo, ej rupe kōtaan elōñ armej. Jej lo wōt bwe rainin bōlen kajoor in jerbal in ej pād wōt ippād wōj. Ijoke, program in ejjab meḷeḷe wāween ad wōj eñeñin rainin. Alikkar ke unin an kar bōlen itok kajjitōk eo ikijjien naan in ñūr-emej, program in en kajjioñ bar kakeemej kōj wōj im kōmeḷeḷeik kōj wōj bwe jen jab meḷọkḷọk ilo tōre in jej pitōk pein bwebwe im jiṃṃa. Ñūr-emej meḷeḷein kain armej rot ṇe ej itoitak im kōṃṃan kiojaljal ikōtaan armej. Rainin bōlen jemaroñ in ba elōñ ro rej itoitak im kōṃṃan riab, ak baijin, ekkā ad roñ aer kōn ba baijin eo armej. Jej watōk men eṇ āinwōt juon baijin eṃool bwe tōprak in jerbal eṇ ñe tōprak ikōtaan ruo armej erup ruo kōtaan, ak erup in kōtaan. Im rūtto ro ekar bar wōr kain armej rot in ippāer kōn mour eo aer ṇe itoitak im kọkkure armej. Ekwe, kar etan kain jerbal rot ṇe ippān rūtto ro, ak etan kain armej rot ṇe ej bōktok bōktak wāween ṇe, jekōn ba ḷaan riab, ak etan jerbal ṇe ñūr-emej. Bōktok bōktak im kōṃṃan jorrāān ikōtaan elōñ armej. Eṃṃan ñe jej keememej naan in ikijjien kar jeḷā in an rūtto ro ad, im jen kōjerbale ilo iien eo ejejjet kab ṇa ilo iien eo jerbal in ej bōk jikin. Jen joḷọk naan ko ejjab ad, āinwōt ke program in eto otem to an katakin kōj wōj ke jej aikuj bukwi jeḷā ko ad me ejjeḷọk tōltōleer. Jeḷā kein ad barāinwōt jeḷā ko an ri-pālle. Im jej aikuj katak kaki ṃokta bwe jen meḷeḷe kaki. Ekadik bōd, im ej juon men ebōd, eḷaññe jej diwōjḷọk jān laḷ in ad bwe jen bukwi tok jet kain jeḷā ko ejjab ad im juḷọki kein ad ṃakṃaki. Jeḷak rọọltok, jej eñeñin jeḷā kein kōn jet kain naan ko ejjab ad, ak kain jerbal rot kein, ak eḷaññe baj kijjien jerbal in, ekkā ad roñjake an armej ba, itoitak im baijini armej, ak etke jej baj ba itoitak im ñūr-emej ikōtaan armej ñan armej. Eḷaññe unin an kar itok naan in bwe jen katak kake, ekwe program in ej rōjañ jabdewōt ri-roñjake ilo jọteen in bwe kōj jen kōjerbale bwe rainin ej lōñ wōt ro rej itoitak im kọkkure kōtaan elōñ armej. Ñe eṃṃaan, ak ñe kōrā, ijoke jerbal eo aer ṇe kiiō, ñūr-emej im itoitak kōtaan armej. Ekwe, jej kaṃṃoolol rein rekar letok kajjitōk in bwe ekakeememej kōj im program in ej rōjañ jabdewōt ri-roñjake bwe jen kōjparoke bwe en jab jako ak jen kōjerbale ilo iien eo ekkar im ejejjet. Kiiō jenaaj door jabōn kōnnaan in ekar itok ilo iien in jej pitōk pein bwebwe im jiṃṃa im bar kajjioñ ṃōk ṃōdjake program in ad ilo an program in kōjepḷaaktok kōj ñan ad wōj bar kobaḷọk ippān rūtto ro jān Social Services ilo tōre in ñan aer likḷọk juon ikkure ñan kōj. Ilo iien in eṃṃan ñe jej leḷọk juon naan in kaṃṃoolol eḷap ñan rūtto ro jined wōj, im jibwid wōj im jiṃṃaad wōj, ak jined im jemed jān social services, ālikin aer kōṃṃane ikkure eo jej ar lo an eṃṃan im poḷemān. Im ilo iien in, jenaaj bōktok ṃōk juon iaan ri bwebwenato ro ad ilo peḷaakin Ṃajeḷ in im ej kab juon kōttan an ḷeoretok mejatoto in. Im armej in epojak in jade kiiō, ej Mister Peilōñ Namdik jān aelōñ in Arṇo, eo im ej jukjuk im amṇak ilo āne rej ba Ilion, im jej naaj kajjioñ ṃōk roñjake bwebwenato in an ilo tōre in. Iọkwe koṃ otemjej ilo iien in. Ilo iien in kiiō, Alele TV program epād ioon mejatoto in. Eḷap ad utiej ilo iien in, im jej ṃōṇōṇō bwe epād ippād ijin juon iaan ri bwebwenato ro ad ilo Ṃajeḷ in. Im ej kab juon kōttan an naaj pād ioon mejatoto in ñan ad wōj roñjake ak kajjitōkini jet iaan kajjitōk ko ebwe aer eḷḷap ikijjien jeḷā ko ad ilo jilu wāween ko rej pād ippād kiiō ñan ad naaj kajjitōkini. Wāween kein jilu jej pojak in eọroñ ippān Peilōñ Namdik, ej juon kōn iruj ko jilu, im eo kein karuo, ennaan ko jilu, im eo kein kajilu, ej tūb ko jilu. Jilu in lelkan in jeḷāḷọkjeṇ an rūtto ro renaaj kar jako, ak unin ad ṃōṇōṇō ilo iien in kōnke epād ippād ñan ad maroñ naaj leḷọk jet kajjitōk ñan e ikijjien wōt laajrak kein jilu. Eṃōj aō kōn laajraki. Im ilo iien in ke jej pojak bwe jen kajjitōkini, ekwe ṃokta jān ad naaj wōnṃaanḷọk, ikōṇaan kajjioñ ṃōk leḷọk mejatoto in ñan e ñan an maroñ kwaḷọk jidik ñan kōj wōj. Eḷaññe emaroñ baj kōṇaan kwaḷọk ta eo eba ṃokta jān aō kajjitōkini. Mister Peilōñ Namdik, etal wōt im kajjioñ kwaḷọk jidik. Koṃṃool Reverend Kaniki, im ij kautiej wōt last name eo aṃ, āinwōt aō jab maroñ ba kiiō, tokālik bōlen inaaj maroñ. Im ṃokta jān aō naaj bōk jidik kuṇaō, ij lewōj aō iọkwe ekkar ñan kona ko āinwōt ami jeḷā, ekar baj emān wōt jān etto. Im iọkwe koṃ aolep, im iṃōṇōṇō in naaj bōk jidik kuṇaō āinwōt ke ij kwaḷọk ainikiō ñan aolepen kona kein emān im aolep armej ro eḷaptata ajri ro nejid. Ñan ad wōj bōk lōñtak jet bwebwenato ko me meñe rejjab kanooj in naaj meḷeḷe ilo aō kwaḷọki, a ijeḷā enaaj bwe ami bōk ṃōttaer im meḷeḷe kōn ta ko me jej mour ekkar ñan ṃanit kein ad, ak bar wāween kein me renaaj jarjar ilowaan bwebwenato kein. Aet, koṃṃool. Ilo iien in kiiō ij itok bwe in kajjitōkini kōn jet iaan men ko iar kwaḷọk kieḷọk jidik ñan an kajjioñ kōmeḷeḷeik kōj wōj joñan wōt an maroñ. Im men eo ṃoktata inaaj kajjitōkin Mister Peilōñ kake ej iruj ko jilu. Kwōmaroñ ke jouj im wōnṃaanḷọk wōt im kōmeḷeḷeiki ke kōj jej jab meḷeḷe ke ewōr jilu kain iruj rej pād ilo jeḷā ko ad. Im iien in inaaj lewōj ñan eok ñan aṃ wōnṃaanḷọk wōt im kōmeḷeḷeiki. Koṃṃool Kaniki. Ilo jabōn bwebwenato ko ad āinwōt ad kar roñjaki jān rūtto ro ad. Eḷaññe irooj eṇ ej jejrakrōk, ekwe ej waḷọk iruj kein jilu me eṃōj aer laajrak ñan aer waḷọk. Im iruj eo ṃoktata ej ba iruj in eoon ñōl. Eḷaññe eṃōj aer kōjjeḷā im ba irooj eo enaaj jade ilju, kiin ṇe aolepād wōt jej naaj waje meto ṇe, lik ṇe im lale. Ṃae iien jenaaj lo maal kaṇ wa eṇ reḷak bōk lōñḷọk ioon ñōl āinwōt ad loe. Ekwe kiin ṇe ej jino iruj ṇe ṃōṃkaj. Jej ba ekwe Ewa, ewa aṃ armej bwe kwōlo wōjḷā in ñe wōjḷā in ak ānbwinnin wa in. Kein ṇe kwōnaaj joñan ruo jān ak kwō ba, Naan jet kanooj in ioon metto in, o an pipikot ke jemour. Ekwe, unin bwe en waḷọk kakadede im āinwōt in. Kōnke ilo ad meḷeḷe eḷaññe enaaj itaaktok wa ke, ekwe elōñ wāween eṇ enaaj bōktok. Enaaj bōktok naan ko reṃṃan. Ak bar jet wāween ko me renaaj kemour kōj. Eo me jej pād ie im pojak ṃae wa in waan irooj in. Kwōmaroñ ke wōnṃaanḷọk wōt im kōmeḷeḷeik iruj ko jet ijellọkun iruj in ṃoktata? Koṃṃool. Ekwe, iruj eo kein karuo eñṇe ej ba, iruj in eoon kappe. Kōnke ilo an itaaktok wa e, kein ro wōj me jej kar pojak tok ñan adwōj wōnṃaik irooj im ro wa e. Kein jej yokwe ṇa ije ioon kappe. Im kein ke jej irujtok ippān, eñṇe unin an waḷọk iruj ṇe me kein karuo im jej ṇa etan iruj in eoon kappe. Iruj eo āliktata kein kajilu, āinwōt ad kar waḷọk ilo naan ko kein. Ālikin adwōj kōjeṃḷọk iruj e kein karuo im yokyokwe, kein etokḷọk iien e, ekwe, iruj in eoon out. Ededeḷọk an tokḷọk iien e im kein jej ajel ippān ioon āne im kwaḷọk jabdewōt adwōj ṃōṇōṇō ñan e im eiruj aolepen āne in āinwōt an naaj ṃakūtkūt ekkar ñan ṃantin Ṃajeḷ ko ad ñan ad kairooj irooj ḷapḷap in ad. Aet, koṃṃool wōt. Ealikkar ke kwōn ba iruj ṇe āliktata, iruj in eoon out ṇe, emaat aelōñ eṇ ṇa ijeṇ ippān irooj eṇ. Ejiṃwe ke? Ejiṃwe, aolepen ṇe. Jej, ekwe kiiō in bar kajjitōk ippaṃ ikijjien tūp, tūp ko jilu. Āinwōt ke jej roñ ke ewōr tūp, ak jej jañin kanooj meḷeḷe. Eḷaññe ewōr kakadede, kab eḷaññe ewōr meḷeḷe ko, kwōmaroñ ke likḷọk kiiō, tūp ko jilu. Koṃṃool wōt. Ippān irooj raṇe ad, ewōr wōt jilu tūp ko iturier. Āinwōt ad kar bar roñ jān ri bwebwenato ro ad ak aḷap ro ad. Im tūp ṇe kein kajuon ej ba, tūp aini, tūp eo ra in to kōm ujeban jaṃ ioon depeḷḷọk. Unin bwe en waḷọk naan kein ikijjien tūp ṇe kein kajuon. Kōnke eḷaññe rej ba ekwe irooj eo ej jāde, kein ṇe jān āne ko rettoḷọk, ñe kar baj aelōñ in eo, jenaaj kar ṃōṃakūt jān ḷoran, roñroñ im kōḷḷāḷ im aeañ ṇe tok, aeañ ṃakūt je rairōk im wetak, bwe jej jibadektok ijeṇ irooj eṇ epād ie im jej aintok tūp eo ṇe jej aintok kein. Ṃae iien eṃōj ad wōj kweilọk tok ṇa iturin ṃweo iṃōn, ekwe eñṇe tūp eo kein kajuon eñṇe. Wōnṃaanḷọk wōt. Tūp eo kein karuo eñṇe ej ba, tūp booje. Meḷeḷein kōnke kein eṃōj ad wōj aintok jān ijoko rettoḷọk, ak kein jej bōbōt tok ṇa ije iturin ṃweo iṃōn irooj. Rej bōbōt ṇa ṃannin bwe en jok tūp eo im limo eo. Ālikin ad wōj bōbōt tok doon im emaat kein jej deḷọñ, ñe deḷọñ irooj eṇ ej pād ilowaan ṃweo, eḷaññe ej pād wōt ijekaṇ inabōj, ekwe kein jej ajal tok ṇa iturin, ak deḷọñ tok ilowaan ṃweo iṃōn bwe jen kajok tūp ṇe kein kajilu im ej ba tūp kajokjok. Ñe baj ña eo ideḷọñ, bōbadikdikḷọk im deḷọñ im jijet im koṇ ṇa iturin. Eo tok railōk redeḷọñ tok im baj jijet āinwōt ilo ad ṃantin kairooj wōj im baj kepaakḷọk irooj eo ad. Jouj jenaaj ṃaattok im etal, etal, etal im ḷak ṃaat jar in. Jelo ke ejok tūp eo. Eñṇe me rej ba Bōd eok bwe en jok likajokjok in, ejok tūp eo im limo eo. Iien ṇe kwōnaaj ḷak reitok im lale irooj e, ekilbro turin mejān. Joñan an ṃōṇōṇō ke ejok tūp eo. Ej reitok lale lijeḷā iturin, ej reitok lale kōjwōj joñan ṃōṇōṇō ṇe ippān. Ekwe eñṇe, ekwe inaaj bar ālij tūp ṇe kein kajilu. Bōd eok bwe en jok likajokjok in, ejok tūp eo im limo eo. Ṃae iien ejok tūp eo im jouj ikōñ eo eṃōj, kein ṇe enaaj waḷọk. Eḷaññe jān irooj eṇ, jān jet iaan wōj. Jet iaan rein me rekar kweilọktok. Jenaaj roñjake jet naan ko. Ekwe, er kaṇe tūp ko jilu kaṇe me eṃōj aō kōmeḷeḷeiki āinwōt aer kar waḷọk kein. Ia, kwōj lo idaak ḷeo, jemaroñ ke ba ḷeo bar juon kakadede ba, en jok likajokjok in, ebọkjok in. Ekwe ej kab baj lukkuun. Ejjeḷọk kabwilōñlōñ. Ekwe men in, ekadik kabwilōñlōñ bwe men ko jekar jaje kein ak jeroñjaki. Jej kaṃṃoolol eok, Mister Pailōñ Namdik, kōn aṃ kar bōktok iruj ko jilu kab tūp ko jilu. Im kwōj baj kōḷmānḷọkjeṇ wōt kōn naan ko jilu, ñe kwōmaroñ keememej ilju im jekḷaj, kwōnaaj bar jepḷaaktok kaki. Ak program in ej lewōj an kaṃṃoolol eok kab aolep jar ko wōj rej reiṃaantak im lo arro kōṃṃane kajjitōk im uwaak in arro ijin, ikijjien wōt iruj kein me jekar jab kōjerbali bwe jejaje, kab tūp kein rekōn jab booj kōjwōj bwe jebarāinwōt jaje. Kōn men in, kwōkadik eṃṃool, im kwōn kab jouj im bar kōjepḷaaktok nuuj ko jilu me ej ijjino jān nuuj in eoon meto im oṇāān e ñan nuuj eo iien etata. Ekwe, enaaj bōlen bōjrak arro kajjitōk im uwaak ijin, ak program in ej lewōj an kaṃṃoolol eok joñan wōt an maroñ. Ālikin adwōj roñ jidikdik in ṃōttan bwebwenato ko kab kakadede ko adwōj jān Mister Pailōñ Namdik, ekwe, jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol eḷap. Im ilo iien in, ke eṃōj ad epaake bwe jen tōpar jeṃḷọkin program in, jenaaj bōktok jar eo me ej bōktok alewa āliktata im enaaj kiil program in adwōj. Im jar in ej Melody Bohr, jouj im roñjake ṃōk al in aer. Jej kaṃṃoolol kiiō jar in ekar bōktok jeṃḷọkin program in adwōj kōn ainikien al eo aer Melody Falls. Im ilo iien in program in ebūroṃōj ak eṃōj ad tōpar tōre ṇe rej ba Lukluk Jebaan Kilaad. Emaat iien ko ad ippān doon. Naan in rōjañ ej iwōj ñan armej otemjej bwe jān kiiō im wōnṃaanḷọk naaj ilo jọteen in Juje otemjej, Alele TV program enaaj bar ḷeor itok mejatoto in āinwōt kiiō. Adwōj naan in kaṃṃoolol ej ilọk ñan jikin kein National Park Services, ijo ej bōk eddo in aolepen ṃakūtkūt kein wōj, im ñan Joachim deBrum Memorial Trust Corporation eo, kōn pija kein wōj ekkā an kōtḷọki jān corporation eo an ñan adwōj loi rej waḷọk ilo program in iien otemjej. Im ñan Robert Reimwōj Enterprises, ijo im ej kūkki im kōjparok ṃanit ko ad bwe ren jab jepewa ilo iaḷ in an kōjparok ṃanit kein ikijjien mour in jeraaṃṃan, mour in leṃōṇōṇō, mour kōn juon tūp in iọkwe, mour in utiej im buñbuñ ilo iaḷ in jake jebōl eo.